Evet hocam, üçüncü kaydımıza geçtik. Şimdi verdiğimiz bu şekli yapmaya çalışacağım. Şu anda başta ne var? 92 milimlik 92 milimlik bir çizgi var. Kullan komutundan çizdik. Evet. 32 çap ve 35 yarı çaplarında bir tane daire var. 32 16 olur. Enter tuşundan burada 35. İki tane dairemiz var. Bir de şurada 28 yarıçapında bir daire daha var. 28. Evet. Başka ne var bakayım. Bunu yaptık, bunu yaptık. Tamam, şimdi 92 bir de 135 yarıçaplarında iki tane teğet daire daha var. Bunu hem şuna teğet olacak ve 135 yok, üstteki 92 olacak, pardon. 92 yarıçapında bir teğet daire olacak. Bunu trim komutundan hemen keselim. Alttan da 135 milimlik bir yarıçap daire olacak. Bu da böyle. Bunu da hemen trimle fazlalıklarını alalım. Şimdi bunu keselim. Şimdi buradaki olay bu kadar ama şurada yeni bir komut olan offset komutumuzda şu 11'lik yeri çizmemiz için, iç tarafı çizmemiz için seçip her tarafı seçtiğimiz yerleri içe doğru 11 mm içe getirdik. Sonra yine kesme trim komutundan yine kesme işlemi yapıyoruz. Şeklimiz böyle. Şimdi ne kaldı? Şu kenarların kıvrımı kaldı. 6 milimlik. Onu da şuradaki fillet kısmından R Enter 6 Enter yapıp seçeceğimiz kısma tıklıyoruz ve gördüğümüz gibi seçtiğimiz yeri kıvrımını yapıyor. Aynı şekil bu arada Enter'a bastığımız zaman geçmiştenki komuttaysa o komuta bir daha alıyor. Aynı kısmı şöyle yaptığımız zaman şeklimiz hazır. Tabii bu resim biraz büyük olduğu için normal şeklimiz böyle. Şimdi bunu yaptık.